Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I ja pe kita ringan, pengarapen kami tetap kita erbahan kebaktin Minggu i bas rumahta sekalak-sekalak, janah tetap kita lit i bas kesehaten dingen kejuah-juahen i bas Dibata. Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu tanggal 5 April tahun 2020 enda, ibuat i bas Kitab Markus bindu 11 ayat 1 seh ku ayat 11, iogeken kami man banta kerina. Bagenda kata Dibata. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Sekenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iresak kalak. Osari nalina jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana, e maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iresak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar, lit ka pe deba ngamparken lambe si tektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudina mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan! Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna!" Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je, tapi perbahan wari nandangi gelap, e maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Kekelengen Tuhan, si jadi tema man banta i bas Minggu Pasion si pepituken tah pe igelari Minggu Palmarum enda, temana e me kap ngikutken Jesus. Adi lit penungkunen si sehken man banta, engkai nge maka kita harus ngikutken Jesus? Pasti masing-masing kita memiliki jawaban yang berbeda. Tapi adi banci si bahan klasifikasina secara umum, maka piga-piga jawaban si umum, si pemena e me kap, ia ngikutken Jesus erkiteken ikut-ikuten denga. Kalak ngikutken Jesus, ia pe ikutken Jesus. Si peduaken mungkin lit sura-surana nandangi Jesus. Gelah jadi min man bangku bagenda atau bagenda ras si debanna kerina. Si peteluken hanya fokus nandangi berkat tah pe pasu-pasu i bas Dibata nari. Ras si peempatken erkiteken ia tek maka i bas Jesus ngenca lit dalan keselamaten. Kita si apai nge kira-kira jawabenta? Janah kai pe si jadi jawabenta, enda akan mempengaruhi caranta i bas ngikutken Jesus e, subuk bagi sura-suranta, ntah la bagi sura-suranta si jadi tupung kita ngikutken Jesus e. Enda me si teridah i bas bahan khotbahta enda ndai, uga perbahanen jelma si nterem nandangi Jesus, tupung Jesus ngeresak sada kelede memasuki pintu gerbang kota Jerusalem. Jelma si nterem enda e me kap orang-orang yang sudah biasa mendengar tentang pengajaran si sehken Jesus, ras pe enggo biasa ngenehen tanda-tanda sengget si ibahan Jesus. Tuhu meriah kal perbahanenna i bas Jesus ngeresak sada kelede masuk ku bas pintu gerbang kota Jerusalem enda. Ikimbangkenna uis, itektekna ka lambe, ibahanna je jadi lambang pengalo-ngalo sekalak raja, ras ersurak ia, "Hosana," nina, "Pujilah Dibata." Janah tupung ikatakenna Hosana, Dibatalah si masu-masu kinirajan, si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Jadi, teridah maka kai si tuhuna si jadi sura-surana engkai maka ia ngikutken Jesus. Hosana, pujilah Dibata, tapi si tuhuna kata Hosana enda rehna arah kata Hosiana, si ertina tolonglah, selamatken kami gundari. Alu bage banci sidah maka alasen jelma si nterem enda ngikutken Jesus erkiteken ia memiliki sada pengarapen i bas Jesus, gelah Jesus jadi sekalak raja, jadi sekalak pemimpin si banci mulahi ia i bas ketertindasen pemerentahen Romawi nari. Enda si jadi pengarapenna. Gelah mulihi min berjaya bangsa Israel ntah kalak Jahudi enda tupung masa pemerentahen Raja Daud. E maka labo heran tupung paksa si e ipujina Dibata, ialo-alona Jesus alu dem keriahen ukur. Tapi piga-piga wari si reh, jelma si nterem si ngatakenca Hosana enda ndai, ia kang si ersurak si ngatakenca pakuken ia i kayu persilang. Banci siidah kai si jadi jawapen, kai si jadi alasenna ngikutken Jesus. Enda teridah arah perbahanenna. Ketika la bagi sura-surana ndai, maka tuhu itadingkenna Jesus e. Lanai ia suruh ngikutken Jesus, tapi justru dia berbalik i bas tah pe guna menyerang Jesus. Kekelengen Tuhan, si tuhuna Jesus enggo ncidahken tujunna reh ku doni enda, termasuk arah carana memasuki kota Jerusalem enda ndai. Jesus tidak datang dengan ngersak sada kuda si megegeh, kuda tentera, kuda si biasa ipake tentera-tentera Romawi. Tapi Jesus reh alu ngersak sada keledai, si ngatakenca maka ia reh bukan untuk menjadi seorang raja perang yang akan memerangi pemerintahan si lit i bas paksa si e, tapi ia reh sebagai raja dame, si mperdameken kita ras Dibatanta. Enda me siidah ndai i bas pengogenta. Adi sioge ndai Jesaya 52 ayat 7 seh ku ayat 12, maka ikataken i je Dibata e enggo lit ibereken Dibata sekalak suruh-suruhen si reh guna maba perdamen. Aminna pe memang i bas Jesaya 52 ayat 7 seh 12 enda ikataken bahwa kerehen raja perdamen e maba kemenangen, tah pe pulahna bangsa Israel i bas tabanen Babel nari, tapi lebih ndauh teks enda ngerana kerna nubuaten kerna kerehen Jesus, e me kap Mesias, si labo saja mulahi bangsa e arah bangsa ntah pe perbudaken Babil nari, tapi pe pulah i bas kematen erkiteken dosa-dosanta nari. Jesus enggo ncidahken kai tujunna reh ku doni enda, tapi jelma si nterem enda ndai salah persepsina, salah cara rukurna, langa payo ia ngidah makna kerehen Jesus e ku doni enda. Kekelengen Tuhan, i bas Minggu Pasion si pepituken enda, maka kita ibabai gelah pepayo motivasinta guna ngikutken Jesus. Enggo teridah alu tangkas kai si jadi sura-sura Jesus reh ku doni enda. Sada ngenca sura-surana, e me kap peseh kerna sura-sura Dibata guna nelamatken kita arah dosa-dosanta nari. Ia si iukum, Ia si ipakuken i kayu persilang, gelahna banci kita bebas i bas maut tah pe kematen si rasa lalap. Mberat kal situhuna pusuh Jesus tupung Ia bengket atena ku Jerusalem. Tapi Jesus tetap ngelakoken dahinNa gelah kai si jadi tujunNa reh ku doni enda, enda banci tuhu-tuhu ilakokenNa. Mari sirefleksiken i bas dirinta sekalak-sekalak. Lit kin nge ndia i bas doni enda si ngasup nelamatken kita arah dosa-dosanta nari selain Jesus? Jawabenna tentu lang. Atau lit kin nge ndia si nggit megenggeng ngalaken kiniseran, ia si mesera, kita si senang, kita si pulah, gelah kita la ngenanami kiniseran e selain Jesus? Jawabenna tentu lang. Alu bage, adi sieteh Jesus ngelakoken si enda kerina guna aku, guna kam, guna kita kerina, gelah kita bebas i bas maut nari, engkai dage langa payo alasenta i bas ngikutken Yesus? Kekelengen Tuhan, payo memang labo mesunah jadi sekalak pengikut Kristus. Melala tantangenna, janah bagi khotbahta i bas minggu si reh, kita harus ngelakoken perbahanen-perbahanen si benar, si bujur i adep-adepen Dibata, sebab kita harus naluken sura-sura doni enda. Enda konsekuensinta i bas ngikutken Jesus. Tapi sieteh dingen sigejapken ka, adi tuhu-tuhu kita ngikutken Jesus alu alasen, maka kita tek i bas Ia ngenca lit dalan si mbebasken kita i bas dosa-dosanta nari, Ia ngenca si bahan jadi Juru Selamatta, jadi Dibatanta. Maka tentu keselamaten e jadi sikerajangenta. Alu bage kekelengen Tuhan, mari sipepayolah motivasi, alasen ras sura-surata i bas ngikutken Jesus e. Lambe si ipake kita guna ngalo-ngalo Jesus, tuhu-tuhulah jadi lambe si ngalo-ngalo kerehen sekalak raja si maba pembebasen i bas kegeluhenta. Bagi si tulisken i bas bahan invokasionta maka, adi sialoken Jesus, maka kita pe ngaloken Dibata Bapa si nuruh Jesus guna nelamatken kita. Mari tetap sicidahken ketutusenta i bas ngikutken Jesus. Tupung bagi ukurta si jadi, ntah maun la pe bagi ukurta si jadi, tapi tetap kita ngikutken Ia. Bagi lit lagu si ngatakenca, "Mengikut Yesus keputusanku. Mengikut Yesus keputusanku. Ku tak gentar, ku tak gentar." Ula kita mbiar, ula kita mbiar, tapi tetap alu kiniteken si paguh, alu pengarapen si paguh, maka kita tetap ngikutken Jesus. Cidahken ketutusenta. Bage pe i bas paksa si genduari, erkiteken la kita banci pulung ras temanta perpulungen i bas gereja. Tapi Tuhan tetap ngidah, tutus nge ateta ersembah man baNa ntah lang. Bukan hanya karena dilihat orang maka kita ku gereja, tapi memang erkiteken tedeh ateta jumpa ras Ia. Sabap si menentuken kebadian kebaktinta labo inganna, tapi pusuhta si tuhu-tuhu ersembah. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin.